Hér í sýningarsalnum með skefinni má finna fjölbreytt úrval af húsgögnum sem henta þínu vinnustað. Og við bjóðum auðvitað upp á allan pakkan. Hvort sem það skrifborð og skrifborðsstólar, fundaborð og stólar, skápar og geymslulausnir, töflur, hljóðvistarlausnir eða næðisrými sem dæmi. Og við veitum líka persónulega þjónustu og ráðgjöf val á þeim húsgögnum sem henta þínu fyrirtæki sem best. Hafðu samband og kannaðu hvernig við getum aðstoða þinn vinnustað við að skapa enn betra vinnurými.